Tun ha a 14 channa Impact TV Kuki Channel Chipin Thei Talk Show ana ve jouse ka lemna salam kahin pe e. Keima hi Veineihat Haokip, Khulip Vangkho, Kangpokpi District a kon kahin. Chule tunin ha guest a inei u hi Golhang Thanghanlal ahi e. Amasan tun ha tabang, tun ha na phat pha te ho, tun ha na phat mantam te ho, nahin pe uva Impact TV Kuki Channel Chipin Thei Talk Show a nei hung lhatpi jeh un kipa thu kahin phong e. Tun ha a mipi te hon nangma chanchin ahet nom ding katahsan in, nangma chanchin neo khat nahin seipeh thei diu ham? Keima kahile Thangkhanlal Haokip kahin, kapa min Paolen Haokip, kanu min Hatneilhing Haokip. Tutu hin Tuibong Churachandpur a ka um in, ka kho tahtah hi Lhungtin Vangkho Saikul ahi e. Ucha nga kahiuvin, ucha nga lah hin alet pen kahin, kanoi a hin numei ni, pasal ni aum e, kakipah e. Kipa um in, nangma chanchin chu mipi ten ahet be ding chu kakinepna hin. Tuin professional lai lang in hung lut ta tin na. Tuni chan a hi motion album le film ti ho hi ijat nan bol doh tam? Tuchan hin motion album le film hi khat khat kahin bol doh e. Koi direction noi a nahin bol ham? Film hi ka 2015 chun kahin bol uvin, Henu Nei Ngailou Hitam 2. Hichea hin Pa Letthang Doungel direction noi a kahin bol uvin. Chule motion album hi officer a khat, kapu Kaikholal Lalneo, ama lasa khat chu kana kap uvin. Hichea hin Hoikim Media toh kana kitho uvin kana kap uve. Ahile, tu ti dinga film industry a hi iti kum a nahung lut pan ham? Film, kasei banga, Henu Nei Ngailou Hitam 2 kahin thona hi. Hiche kum 2015 kum a ma hi. Hiche kum a hi kahung lut pan ahi. Oh. Ahile, eiho society sunga ti dinga, eiho film bol dan le jat dang te film bol dan hi akikhetna ipi nahet um am? Nei seipeh thei diu ham? Henge, eiho chu ihet ma bang uvin, anam sung chu alhangpi in, in chen lou chen la chun themkhat khantouna chu inei tauvin na. Amavang film lang hi, ina chepi masanga ina chepi uvin. Ahin tunung, ahin ina chepi jou lou uva, tua kithah pat hi jeh u hin, lhahsamna sangtah inei uvin. Mi hi dalphai u tapouvin. Ahile, akikhehna neocha cha ga het thei ding chun, eiho hin, mi hin alhangpi in, film hi, Hollywood, Bollywood hin, ichen khompiu sopiu, amaho lhing Meitei ten jong, sangtah in, film langa, khantouna pa hi anei thei tauvin. Hichu kasei nomna chu, kikhehna neo neo kati pa hi, eiho hin studio film kapna ding inei naipouvin, nahet thei pen dingin. Studio film, hall khat hi kinei hen lang. Green screen dunga hi akap u hitan film hi. Gamlah dunga hahsatna ho, khao a kikhailen ho, kisuhkhahna hiteina tamtah ho hi min hall sung screen a kap hitan na. Eihon hiche tabang, hall a kapna screen, studio inei naipouvin na. Hijeh hin, ahoina thei tah a ikap u chu ahinan, ahin ilhahsam nau chu, hichu. Aneo pen a ga het thei dinga, hiche neocha khat chu ahi e na. Chule tampi chu umna in alhangpi a, hitabang chu, ga nei thei u hitin, camera vang quality vang chu themkhat i upgrade tauvin akhangtou tauve. Kipa umin, ahin isei bang chun, in khosung vengsung, gamlah dung, tuilah dung, kolsung lah, kikap thei lou, thil tamtah ho hi studio sunga kap thei leu hen. Ichan gei a hoi a, ichan gei a safety ding hitam na. Hiche pa hi, mi idal phah lou nau, ahahsatna neocha point tamtah um jongle, hichu kasei doh nom. Henge kipa um e, eiho society a film industry khan thei louna ajeh ho themkhat nahin seipeh uvin. Tun, eiho society a hi film industry kiti le, eiho actor, actress ho hi themkhat ahung min che jep um phat le hin, che sot jou louvin, jinei ham ahilou le, angah ham khat um jin na. Chuho hi nangin ipi lunggel nanei am? Nahin seipeh thei diu ham? Henge, ivet na hile, alhangpi in mi hi themkhat ahung min phau, mi het thei themkhat ahung hile, na, media lam a hin, film lang a hin, alhangpi in kisei tadih le. Ajinei loichal, alou jinei vahchal, alou la kisasi jong itam uvin na. Hiche hi vet na hile, amaho oimo thei thil ahipoi. Hichu, amaho oimo thei hipoi katina chu. Film lang pa hi, eiho hi, ilhasam uvin, kum khat a ni, ni thum thum beh ta chu product production nei jing thei hileu hen vang chun, atho jong kinepna kinei in tin, ei, film katho ding, ta kigotna neo khat kinei jing thei hin na. Ahin, kum khat kum ni, ta gap hung um jing a, ta chu, asuhsah lou a, kabol dem, kabol lou dem, ti hi aum phat le hin. Numei ho deh deh alhangpi in ga kisei mai le. Min min khat an nei a, mi hetthei hung hi phat le hin, gollhang in jong adei hin na. Ga sei ding chu neo chan in na. Khat le khat in gel seu hitin, ngaisang lou um jong leu hen. Alhangpi hin min an dei uvin. Hi hin, ajol, angai, adei, ahung tam phat na hin. Amaho chu sei bang chun, film langa chun kisa boi u hen lang, boi jing thei u hen lang hile, jinei lunggel jong chu agel man lou di mai thei u hen na. Ahin film bol jing lou hung kihi a, iti la kan bol tham, kinepna hope khat inei lou phat uva chu, amaho lunggel a banga chu, jinei doh apha e, ti tabang lunggel hung nei ji tauvin na. Jou khat le, hita ta um um sangin ati uva, ta chu lunggel nei khat na mi jinei ahin. Hiche hi amaho oimo ding ahipon, ga sei mai dingin, pasal jong chu alhangpi in, ajinei vah jong chu i um uvin. Sei ma bang chu numei pasal chu sei ma thakhat na hin tua ka sei a reason pa chu. I bol jing thei lou u, continue jing thei lou u, gap sao tah tah i nei ji ji uva hi. Kinepna nei thei lou ji uva chu, lunggel chom beh ana nei uva jinei lang lunggel chu ana chu le le u ahin. Chu hi sei ma bang chu amaho ei mimal pa oimo ding chu ka dei pon na, oimo ding ka ti poi. Ajeh chu hope i nei lou u ahin. Hiche chu main reason vang chu, i film industry hi akhantou lou a. Chule, ipi ham film production i nei jom jing lou, continuously a i nei thei lou pau hi na. Hiche hi tah tah hi. Keima mu dan in na. Keima he dan. Kipa um e. Chule hiche ho chu ahi nan chule eiho marketing system jong hoi lou hi na, hiche ho jeh them them a hi film tho chu kineppi thei, professional tah a chepi thei hilou phat le chun mi chun ipi dang ka bol thei ham tia chun kihol ji hitan na. Kipa um lheh in chule, ka doh nom khat kit chu ipi lungtup, ipi thanopna hilou le ipi lungtup lunggel na nei a hiche film industry na na lut ham? Kisei mai le, ipi ham, eiho film industry hi, industry ga ti thei jong hi, i hi nai pouvin na. A um chu i um uvin. Ahing tah tah thei lou. Ipi ham khat chu ahi in. Ahin, mihem hi lunglutna thei, lunggel deina chom chom, jat chom chom i nei lah uva hin kei jong hi, ga kisei mai le. Neo lai hin, film kana ve jing in, Hindi film hi in na, lhangpi in kei hin Hindi film hi ka ngolpi in na. Hiche hi kana vet jing, ka nun jong genthei hahsa sa sa a thinglhang kichen lai ahi. Ina kaitou ji a, film ve ding pou a, ta chu na bol bol a kei gel a hi. I neo a pat a film hung kive jing, hung chuti jing a. Chuti na kal a, ga kisei le, damtheina kan khohsah, ahile, fitness lang kan khohsah kit le. Fitness themkhat gym kitahsa sepna lang ka hung lut kit na hile. Hiche themkhat, ai mi ding chun hoi lum hi jong le, ei chu themkhat kikhelna hoi, von kilopna themkhat neo khat hung kinei le. Tulai khang tolhon chun mi, starring ho kivet nom talhon ahi. Ei jong hin lunggel ta chun kinei a, kitho thanom a, kitho thanop dan dan chu mi film vet pon kithangse, kiotcha ana. Hiche ho jal a hi ga sei mai ding a chu, ol ol a neo neo, i neo a kona i lunggel hin, in kai hoi, in kai hoi a tuchan a hi, hiche lang kai a hi hall sunga hin, khuti tah in, khangtouna hi jong leu hen, lunggel khat chu, namsung choisang na ding, namsung jep hoi na ding khat ahi toh lhon a chu, kei jong, ajo chan in pan lang e ta chu, ka hung kipe lut kha. Hi, deium lheh in na, na lungtup ho chu. Aban le hin tua ga sei dinga, eiho namsunga dinga film i tho, film industry i nei ho hi, eiho namsunga dinga i chan gei a khantouna um polut nam ti chu nang lunggel neo khat nei seipeh thei diu ham? Henge. Film hi media hi asang pen hita in na. Ajat jat tampi chu um, khantouna thei chu tampi um jongle, keiman ka line ahi jeh, ka chepi, ka deisah pen ahi jeh, ka sei jong ahi deh poi. Film i ti teng le, i nam, i custom, i chondan, i khandan na, i ma jouse. Insung khosung kivaipoh dan, namsung i chan level i phah tah uvam, lou le, i nam pon chu itabang ham ti mi vetsahna, mi a kona min an hetna thei lampi pen ahi jeh hin. Hiche hi khantouna podoh thei pen a ka mu ahin na. Sei bang chun i lhasam uvin, i khangtou lal uve. Hijongle, i jo chan vai ta hi i bol jing uva ahile, i bol lou u le athi ding ihiuvin na. Jou lal lheh jongle, i bol, i bol, i bol leu ni khat teng le, i lolhing thotho diu ahin. Chuti chun, kei gel a hin, hiche film hin, natohna nampi a ding ahin, ima lam gei ki lam jouse hin, khantouna, ahilou le ipi, namsunga kidoptouna, min jong in pachat theina, min in het theina, lampi pen in ka mu in. Hijeh hin, tu tadi hin dinmun chun, themkhat hahsa lheh jongleu hen, bol, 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 bol leu hen ni khat le, midang jat dang in jong, ihin mupi uva, ihin ngaisang uva, ihin dopsang theina diu lampi ahi pen in na. Hijeh chun, kei mudan in, media lang pang hi, ahoi in apha in, namsung choisang, min imu vetsuina thei u, in hetna thei u, identity amu theina lampi pen uvin kamu e. Ahi e, kipa umin. Isei ma bangin film a hi, hile film album ti ho hi, mit a mu theina khang a jat thei, chan dan hilou le khan chan dan chu kitho ahin na. Chu asetna le film itho ahile chun asetna jong um intin, phatna jong um intin, min le film tho ho, chu amu vetna vet nom, mi hoi le chun akivetna kivet nom ahin na. Ahinla min, neokhat, film tho neokhat bolkhelna hung, actor, actress ho neokhat bolkhelna hung um le seiset ti vel ahilou ham khat le. Amel hoi jong le film ti ho a jao nom lou, hivang chu film a chu nungah mel hoi lou pan jong le seiset ti val, ti veng um kit na. Chu tabang hi nang ipi nagel am? Nge nge, mi hetthei khat hung hi teng le chun, chondan khandan chu ha ha hitai. Ahi chu, mi hetthei kihi phat na chu, ivadohna koma chu khat in nahet ta. Kisahsetna thei, ahilou le, thil phalou thilse seina thei dinmun mong mong umlou ahitan na. Hijeh hin, aha, aha, ahin. Hijongle, khat le khat hin, ahetthem ji pouvin, kiti mai le, ipi ham, eiho hi alhangpin, imi hinau hi, ki-et, kikethohsah mi itam uvin namsung hi. Ipi ham, ijang hen hun tabang khat hi itam uvin hijeh hin khatvei kom kom le chun album tho kati poi, film tho kati poi. Mihem hina chun, bolkhel, seikhel, suhkhel jong chu ana um ji nan. Alhangpia vang kiven ngai, kitim ngai na, kicontrol thip ngai chu ahin. Ahin, mipin, milham in, jong hin. Hita chu ihinkho man dan, isei dan, ipao dan, ichena, ivana hi, mi hin, velhim lom hijongle. Ichena tina min ihet phat na chu amu jing ahitan, chu havena kiven chu ngai tan, mipi in, iseise uve, thil khat kabolkhel jongle, seise uvin sangtah a, in aso uve ti pa hi, sangtah a so diu ideilou ahile, keima gel dan a vang chu mipi oimo ding kati poi na. I ideology u mong mong ahin, hichun i concept u hi, chuvang chu khel thei hitalou jeh chun kei gel a chun, film role a pang kichem, album a kichem hin tin mi themkhat, mi mu thei, het thei ho hin, mi vetjui thei tah in hinkho kimang le kon iseiset dih ding ham na. Ti chu ahin. Alhangpin in jong kijou dih poi ahin. Jo chana kei jong hin, mite, mi vetkon thei, mi vetjui thei, mi seiset lou thei na chana chu hinkho kimang chu ahin. Tichun mabana jong hin, jo chana kei jong pan kan lah ding ahin. Chule, mi vetsui thei, min agelset louna lampang hinkho man theina lam chana hi iman pou le min igelse ponte ti hi kakinem nei. Henge, adih e na sei chu. Akit le tulai hi, inu te ipa teu hin achate hi, film tho ho, album tho ho ding hin anom pouvin na. Tua nasei ajeh jong chu factor khat hung hi ding kagingmo in na. Chule na, inu ipa teu ho koma hi nangin nalunggel dan, nalungngai dan ipi naseipeh nom am? Film lampang hi seima bang chun, masanga chun, lhangpin kiti mai le, mi hetthei, film lom jong kati poi na, film tho jong kati poi, lasa minthang jeng jong, film themkhat hin hetho a mi hetthei, chasunsun hi inam sung hi ipi ti ham, kingolsahna lampang hin ilut jiuvin. Hijeh tahtah hi hi in na minu mipa in, achate media lampang a kipeh ding deilou, lasa a ding, ahilou le, film tho ding, album tho ding, akikum diu adeilou ahiuvin. Ajeh chu seima banga chu mi themkhat hung it mong le, aloi le pai jong hung tam in na. Loi le pai hung tam phat le, loi le pai khat le ni, ase khat le ni chun, he tuni lha, khut la cheu, cheu te, chutu bol u te, ti ho hung um phat le hin. Ama hina kicheh lou ho chu, ajou lhep jeng u, ahilou le. Ki control thei jeng lou u hin na. Tin kasei nom chu, loi le pai chu nei ding ahi nai. Ahin, loi le pai hi kilhenchil ding ahi na. Loi le pai jong tamtah nei angai poi. Mi jouse toh kihet chu aphanan, loi le pai kivoppi hi kilhenchil ngai in, kilhenthem angai. Loi le pai kisuh lou le ama phatna le setna hi kilepto teng le ho hi mihem hi nalai jeh u chun. Setna lang joh in imanno jiuvin. Hichun loi le pai kilhenthip ding. Chuna kala, eima le eima jong hi, itup ipi ham, idoi ipi ham, ipi kahi ham, hoilai lampi kajot ham ti, kicheh tah a ihet lou ahile. Min jet langa hei le kihei, vei langa hei le kihei hin na. Masapen chun, eima hina kihetchetna, itoh ithamna, ipi ham chu kihetchetna, dindet ding, chule loi le pai kilhen them ding. Chutile, koiman eipuise thei pon tin, na. Ase chu um ahi, ichena jouse a chu. Ase jong chu ijong kibol nom mo ahipoi na, kibol nom hi abaisa kihi. Ahivang chu, akiveng them pa, akikhol chil pa dinga chu, jolal ima um kit lou ahi na. Hia chu, alhangpia hi ga kisei mai le, ana jolal jeh uva hi minu mipa tampi in, amaho, hiti tia kimanchah hoi, mi kimanchahna adeilou jeh uva chu, mel hoi uvin tin, achate hoi uvin tin, ching tin them jongle, film lamkai, media lamkai hi, apehlut nom lou ahi, ajeh chu, hitabang hung hi kha uvin te atiu ahin na. Amavang kasei nom chu, ahung lut tah uva hijongle, amaho akichih thei uva, amaho akiven them uva, amahon, kahina ding, chuchu katup ahi, chuchu kahi ding ahi, mi ngaisang tah kahi ding ahi, atup uva ahile, aminu, amipa a chu kingam ahin na. Ijat kisei jongle, hichun, minu mipa in, agel them ding kadeisah chu, henge loi le pai napoh ahin jeh chun loi le pai hung kilhen them angai in, amavang, nungah gollhang, ichanu ichapa uvin, apoh ahi, sangtah a. Hichu kaseidoh nom e. Henge nu le pa te dinga hetthem theina hung hin tin na, chuteng le khangthah actor, actress ho dinga jong, kiven themna hung hin tin na kipa um in, chule nangma gel dan a eiho, film industry ho, society a film industry, ipi kibol le khangtou inte tia nagel am? Ilunggel kisei mai le, film lamkai chu sei bang chun, ilhasam uve, ilhasam uve ti uve na. Ahin ilhasam uve. Ilhasam uve ti vang uva chu thasetna dinga kasei hipoi na. Ilhasam uve katina chu kidodohna thei ding. Mabana step ipan lah, ipi lah uva ikidodoh thei diu ham ti hi, tup dei jeh a chu ilhasam jeh uva chu ilhasam uve kati thu hin, mipi ahin, ei jong akihin na. Loi le pai film tho, album tho hin, lungneona dinga vang kasei hipon na. Film lamkai hi, henge, japi hin ingaisang soh kei uve, kamu dan in na. Igel khoh uve, kasei ma banga chu nam choisang khat hi jeh chun, eimi film, eiho film iti teng le, avet nom lou. Nom in ti nom hijongle, vet nom kivet nom teitei khat inei uvin na. Hi, kipa um in. Hiche hi, ikidom to jou pouve, iti vang uva hi, ikidop thei nau. Ikidopna thei lampiu hi ichuh nailou jeh uva, ikidop doh jou lou ahin. Ilungthim a vang hi ikidop cheh u ahin na, kamu dan in. Mipin jong ivet nom uvin, film thah khat hung so jongle, vet nomna lunggel inei uvin. Henge kah lah khat khat in, eimi film kavet nom e, atiu jong khu. Avet nom mo hipon, ipi ham masanga, masang kiti mai le tu jong, ithepmo nau neo neo, kei film kati poi, mi film kati poi, ithepmo nau neo neo ho jeh hi, ave ho jachat ji hin na. Chea chu, avet ngam ji lou thu hin, avet nom tho tho hin na. Hia chu, ikidom to tho tho uvin, ave nom lou in avet tho tho, kave nom poi ti vang uva chu akam ahin, lungthim a kivet nom soh kei ahin. Hichun, film lamkai hi, iti khantou sah ding ham ti chu, lunggel share chu kaha nei deh thei pon ajeh chu, tu tadia chu ichan iphah u ham, kei jong chu asei ding film bol jong kahi pon, director jong kahi pon, keima mudan actor kahina dungjuia neokhat, inam sung u, hiche level ipha uve ti kamu pa mai mai ahin. Henge marketing system, marketing jong ahoi pon iti uvin. A cinema hall jong neilou jeh u jong chu ahin na, alhangpi in. Kisei sao le. Pohna chu um tah hi. Atho ho dinga jong kinep tah thei jong kahi lou. Bol lou ding ti jongle nampi gou hi kit na. Film hi nei kit lou ahile, seima banga chu. Tua hin ga gel le chun, veleu hen. Gampam a kol ho hi, Guwahati lah, Assam lah ho hin ne. Ahilou le, Nagaland jong kati poi ne. Hiche ho lah hi vet na hile, film anei lou jeh uva hin. Akhangtou nauve mo hi. Ahivang, itobang hi uvam, itobang a chen uvam, itobang inchen khosatna nei tah uvam. Ichan a phah tah uvam. Amaho culture chu iti hin uva, iti kivaipoh uvam ti jong hi hetna thei kimu tapon na. Itobang a khantou uva, itobang a um vang hin, muna thei hi, kamin kisei tho jongle, imu toh, kama kisa hi, akikhin. Hichun, eiho a jong hi, sei sei ngai lou. Mi mu thei dinga ikap doh diu thil ahi jeh hin. Amaho sangin, ga kisei ta ding le, khangtou nauve inchen khosat lang chun eiho jong hi. Media langa ikhantou chan uva chu, nam sung jong min amu a, itobang chondan ihi uvam. Ichan iphah tah, ichan level ihi uvam ti hi, min jong amu thei ding ahi jeh chun. Mabana hin, film director ho ahin. Film director ho bou hin jong ajou deh pouvin na. Hijeh hin, keima gel dan in vang, ikhantouna thei diu hin, nam sung lamkai ho in, jona thei chan in, i kithopi nau chu sum le pai in i kithopi lom te hi jong leu. Media lam, film lam hi, ti sei de ham. Ei support piu hen lang na, i support pi mo ve tina hi pon. Ei recognize piu hen lang, film lang, media lang hi, ei dop piu hen lang hi le. Ti hi ka deisah in na. Chuti le i khantou thei diu. Chule, sum le pai neo neo a jolal ka hung um kom jong le, neo neo khat le khat koma i thum vai tau ting le, nampi go hi, nampi a ding hi, nampi sepna ding hi, i ti uva, i kitho khom jing thei diu hi, ka dei. Chuti le, film lang kai industry i tiu pau hi, company pau hi, o lo le nung khangtou in ti. Ama film director in an bol chu hina hin la, film director pa ama ma a an bol hi vang chun, ama film, ama film ti di hi pon. Kei film khat jong chu, nang film ti ding hi pon. Nampi go ahi na. Hi chun, thase louvin, keiho jong hung pang ving ka ting, nampi, nam lamkai hon jong ei dop piu hen lang, chule anei khat le nin jong ei kithopi na vin. Sum le pai lang ka ti poi, tha le jung lang ka ti poi na. I bol lai hahsat ka um le, ei kithopi uvin, ei panpi leu. Cha in khantouna hung um thei inte, ka ti. Kipa um lheh e, tuchan chun Golhang Thanghalal chanchin chule film industry thu ama lunggel cheng ho i ngaitha tauvin. Tuin thu kija dan in Golhang Thanghalal nangma in gym khat nahong e ti thu kija in na. Congratulations ka hin bol nom in chuteng le, ka doh nom chu ipi lunggel, ipi lungtup nei a chi gym hin hon ham, chule hoilai mun a nahon ham? Tutua hin Tuibong, opposite Canara Bank ahi in na, ka umna khu. Gym in ha Thunder Gym ka ti in. Hiche hi, henge eiho lah a chun a um kha pon, ka deisahna chu, jou lal sasa in kibol ahi in. Thil hoi thil phatah jong chu kikoi doh jou pon ahin. Jou kham kham a tahsa ga sem hoina kham chu vang chu akikoi in, ahoi selna in. Alhingsel a chun akikoi thouna in body sepna ding jouse chu. Ka tuppi pen hi, ahile, sei bang chun, gollhang khat hung hi ding, nungah khat hung hi ding. Dam theilou apoimo in na. Itobang kihoisah intin, itobang kijem intin, von hoi von pha kivon jongle, itahsa hoilou le, lhasamna um e. Ka seidoh nom e. Ajeh chu, body themkhat in sem a numei jong, nungah gollhang jong in kisem toh ahile, von neo khat khat kivon jongle, ahung kilom thei in na. Hiche chu thu khat ahitan. Chuna kal a chu ikihoisah toh lhon uva jong pha. Chuna kal a chu damtheina hi kit. Idam thei teng ule, khangdong ho ding, khangdong ho ding mong bou a jong kibol hipon, upa tehse gei a ding. Ol ol a, thi chu, thi ahi nai na hin, ajang jong um, agih jong um hin, agih ajang dungjui, tha dungjui a chu kichem a, chu chu damtheina kihol ahin. Adeh in, khangthah ho dinga vang chu focus kibol hahpi pen ahin. Idam thei teng ule, ilunggel a kichem in na. Lunggel kichep teng le kipontho in idam thei teng le, ilhahsam dehduh a, idammo dehduh, inan dehduh le, nang kitoh nom lou, ichena ding khat jong chu kigel gel a kiche lou ahin. Amavang damtheina inei a, ihung fit teng le chun, mun khat chu che ding teng le kingap la lou, kiche chet, toh ding khat chu kitong chet, sei ding khat um kisei a, gel ding um jong le, ilu bu kichem dan in kamu in. Damtheina hi apoimo, sapten asei bang uva chun, apoimo ten ahin, dammo le kan lou hin. Hia hi, alhangpi a, khangthah khangdong ho damtheina ding le, inam sung uva, ga kisei mai le, tahsa hoi, tahsa pha, akisem a, midang in jong, jat dang in jong, themkhat hiche a kona jong hi, ngaisangna, musangna inei thei be na diuva chu kisem ahin. Damtheina vang chu athupi pen ahi. Apha lheh e, nangin gym hilai muna, Churachandpur Tuibong muna nahon chu na. Chule hilai gym muna chu fee structure iti nabol ham, chule student ijat tabang um am? Fee hi tamtah jong chu kibol thei pon na. Ahin registration hi admission kimai le 1000 kabol in, hiche hi khatvei kibol le lifetime a na. Ken kajo chana, kabol chana chu khatvei kibol le nung bol talou ding. Lhakhat lhani boina nia ahung kichep jongle admission bol talou a fee bou pe ding. A chu 1000 kabol ahin. Chule monthly fee vang hi 500 ahin. Hiche hi eiho, i standard u, i gam u toh kitoh a chu 500 chu tamtah ahi kahi pon. Ka seidoh nom kit chu, eiho hin 500 itiu le fee pe ding ahin, lhakhat a 500 pe hi hahsa tahtah jong um in na. Ahin, ga gel le chun nang jong, khatvei bazar kana vadoh a, hotel dunga natou a, restaurant dunga natou a, neh thei naneh le, 200, 300, 400, 500 chu imacha hipoi na, nikhat ahi na. Chong chu. Ahivang chun, i gel them ji lou jong chu hin tin, themkhat i concept u hi adih lou, aboi kati nom na chu. Damtheina hi, ijeh chu ahile, i neh ho chu damtheina mo ahipoi kati na hilou in. Unwanted na kisumang hi bou in na. Ahile damtheina dia 500 sen hi imacha ahipon na. Hichun ka kinepna vang chu tun jong, kichem hi, admission bol mong mong hi 120 ho hi aval tan. Ahin, akichem mong mong tua hin 20 ho bep hi akichem in na. Alhangpin akah le 30, atam in 40 kom akichepna jong chu um e. Alhangpin 20 ho hi tun kichem in. Pathen lungset in kamachal jing in, hiti chun, kasei ma ban chu damtheina khohsahna pa hi in he kho, in he jep, in he jep tauvin. Mabana hi sei banga chu sum panna bia i semang pau chu i it lou vang uva langa aphatna ding damtheina dia sum i se lut u i it ji pau hi, i concept pau hi. Ol ol a hung kikhel a, nikhat le, damtheina ding pa hi sum i semang u hi. I it lou hi la, kipah tah a i se lut theina diu, ahi theina diu, ka kinem e. Heng kipapi um lheh in na, tuin Gollhang Thangkhanlal in Churachandpur Tuibong muna Thunder Gym ati hilai mun chu video clip neo khat ga veu hite. Chule, aban machal jing, machal kit ta din na. Tulai hi nampi khantou thu hi mitin in isei uvin na. Ima chang ma chun hiche kibol e, hiche kibol e iti uvin ahinla khatcha in pohdohna chu inei hih uvin na. Nang lunggel a hi, nam lamkai ho hihen lang, lamkai ho, student organization lamkai ho hihen lang, thil bol thei jep jep ho hin ipi lampang in inampiu hi tosot hen lang, ipi lampang in mipite hi, tilkhou leu nampi khantou theina um inte tia nagel em? Nampi khantouna ti chu ihesoh kei uvin, idei uvin na, seithon jong ijou uvin. O, chuchu i bol diu le khantou diu ahi, chuchu i sei u le khantou diu ahi. Chuchu i mu le khantou diu ahi i ti thei uvin. Ahin, khantouna hi alhasam lheh jing e. Ajeh chu, aching athem tamtah chu i um tauvin. Tunung ga kisei mai le, lekha sim, lekha them jong hi, i hung kibe nau, i hung tam nau hi, asao nai pon ti mai le khan na. Ga sei ding chun, i nu le pa khang gei jong chu themkhat lekha hetna hi, amaho chu mi mo vin, sin um ve tina hi pon, henge pachat um a um hi. Lekha helouva, hichan gei in khou kha uva, lekha helouva, hichan gei in hil thei uva in mapui vang hi. Pachat um mo mo, ei chu, ei jong hin tuhin lekha them lou akihi vangin graduate akihi tan na. Ei vang i lung, i lhohbu hi amaho toh i ga te le. Amaho i pil jo dan in ka mu kit nalai in na. Ahile, ipi ti ham, i khantou nau hi, lekha he hi, tunung a hi hung um be mo ahi in. Hichun ka seinom pi pen chu, henge pilna thei chun apil uvin, aching uvin, athem uve. Ahin lekha lam i het lhahsamna jal u chun khantouna hi i lhasam jep uvin. Tu maban a hin, kisei mai le, tua i pu i pa te ho, lamkai ho hi sit ma ahi pon, henge apil thei uvin apha uvin. Ka kinepna chu, eiho khang teng le hin, lekha hethem, lekha hethei, ching le them tamtah in hung kisep tauvin. Khantouna hi chuteng le jong hin sangtah hung pha ven tin. Namsung khantouna kiti vang chu, kisei mai le, i khantouna diu lampi pen chu, keima lunggel in, het jong het chu ka hethem deh pon ahin, ka lunggel hin, i khantou nom uva ahile, thil lettah hi i tup jiuvin eiho hin na. Alettah pa khu i tup uvin, i ve uve, henge apha e, lung alen uve, lunglet ngai hi, alet mu ngai hin. Ahivangin, i khantou nom uva ahile kei lunggel a hin. Amasapen in insung kati nom e na. Jouse hi bou e, insunga hung kipan ahi na. Pathen het hin tin, namsung khantouna hin tin, chihna thepna jong le insunga kipan ahi na. Hijeh hin insunga hin, minu mipa in, namsung le lang thu in kihoulim ahi jeh chun. Minu mipa in, achate akhoukhah ding dan hi. Namsung khantouna ding hin tulai hi phung le chang in i voi uvin. I tal deh uvin. Hiche pa hi, minu mipa in apoh ahi na. Ijat in society in, seipoh in tin phapoh jong le minu mipa in achate, ichate, eiho hi, hoitah i hil them uva. Boi, khuti khati hiuvin, tia, i bul i bal chu, henge, sei bang chun, phung le chang thu i sut u jong chu sepoi. Sut u te, kihet u hite. Kei jong chu hoiya kon kahim, ipi kahim chu kihet chilset inge. Na, nang jong kihet in, koi, mi kihet soh kei u hite. Ahin, hiche i kihetna pau chu, i phung i ba api langa kona aneo a i chu uva, hiche a i lut pau chu kadei pon na, aneo plang pen. Hiche sang chun, i sut pau chu i heu tin apha e, ahivangin, alet pa chu ipi ham. Ipi nam ihiu ham chun le chu thei leu hen na. Chong chu, ga sei dinga namsung sukeh khat ahi jeh a chu ka seidoh nom hen na. Lettah tah i gel diu, apha in. Hichun, aneo lang peh gel louva, i lung u i suhlet uva, henge sei bang chun, phung le chang thu a chun, tichun kivaitham le lu jong le. I hetchet jeh uva chu i nam u i ngailut diu kadei hen na. Ipi phung kahi, ipi chang kahi ham chu ka kihetchet phat le, ka nam chu ipi ham, ka hung kondoh in ipi ham, abul chu ipi ham pa chu ka ledoh angai hen na. Eihon, i khut uva, i family, i khut phung ba ba, aba ana neo pen pa chu i ga um den jiu hen na. Hichu khu, hiche a hi, i lung u neo uva, kinahna, kibouna, phung le chang a neo neo kihouna ho hi um ji hin, ka sei ma bang chun. Heu hite, kihet chilset u hite. Ahivangin, i hung kondohna abul chu ipi ham cha chun le kon u te. Ajeh chu, namsung jong hi lettah hi nai pouvin. Tu tadi chun, aphung aphung in kihom u hitin, phung khat chun, state khat khat bang lukham thei hita leu hen. I kidou jong leu, asepoi kati. Atu chun, i bon uva hi kigop u jong le, i tam nailou u dinmun ahi jeh chun, kikhen thei hi nai pouvin na. I kikhen uva ahile, min i chotpha diu ahi in. Hichun, kihet chil u hitin, alet pa i hung kondohna pau chu le chu kit u hitin, alet pa gel u hitin, aneo neo hon kithai dau hitin na. Eiho chu Kuki kiti, Kuki hiu jong le, chuchu i tup u ahi in. Kuki te chu i sei uvin lamkai hon, an khol uvin, ahile, Manasseh chilhah ahi ti kit uvin na. Achuti le, alet bon um nalai chu, Manasseh le Israel hi kit chu na. Chuchu bon ahile hon, i pra neo cha cha hi, i kithai thei u ham na. Hiche thu a chu, vangam i lut diu hin na, na. Hiche phung min a chu vangam i lut diu hin na, um lou hin na. Hibang chun, Nam sung, nam le sung dinmun hi, eiho jong Pathen chate hi jeh chun, Bible lang history, nam jong chu history hi thotho in, Bible jong chu history hi thotho in, hijeh chun hiche teni hi, nam ilam u ikhut u le Bible kilut thotho hijeh chun, inam sung u khantouna ding chun, ta factor neo neo hung ko hin suse phung le chang thu pa hi. Ihet, kihet chil u hitin amavang, ilechuhna diu hi. Apipa in lechuh, lechuh, lechuh leu hen na. Alet chu ipi ham, Kuki hileu le Kuki in lechuh utin, Kuki a kona Manasseh hitiu le Manasseh in lechuh leu hen na. Hichepa chu kadeisah hin. Aneo a kivaitham den uva, aneo langa ta itha jet den pau hi kadei pon. Alet lang pa joh a chu itha kale jet khom diu chu kanom ahi. Seisao le, ti chu ahin, factor phung le chang neo neo a kona nam sung khantou la na um a, hichepa chu kaseidoh nom hin. Akhantouna ding kadei nasa jal a keima own opinion a, alet pa le vet ding pa chu, chu katup ahin. Seima bang ijat kasei bang chu insung a minu mipa na poi katina chu. Insung a minu mipa na po ahin, minu mipa chu, khosung haosa a ina po ahin na. Khosung haosa a kona jong chu, haosa tamtah imu na cha kona jong chu, nampi in ipo kit u ahin. Nampi organization ho kati poi, ahilou le, Kuki nampi a natong ho kati poi. Amahon ipo le son kit u ahi jeh chun. Alet langa ho hin, panmun tuhin alhasam uve, amimo uve katina hipon. Amahon, kaga deisah nomna khat khat kasei nomna chu, ikhantou nau jong chu hintin, eiho dinga iga phatchomna thei diu chun, tup le doi anei u jongle, alamkai ho hin, haosa, eiho haosa kivaipo hin haosa hi, tuhin athi tan hijongle, haosa kivaipo chu manglou ding hin, haosa ho hi, hitabang, hitabang lungtup kanei uve, na. Hitabang, hitabang in nampi katol uvin kamachal uve, ti hi iga hetsah u hen lang. Ale haosa chun khosunga minu mipa ho ga hetsah son kit hen lang. Minu mipan chate ho nungah gollhang ho, eiho chu iga hetsah son u le. Eiho khonung le nampi a natong ding ihi thotho jeh u chun. Hita chung kikhel khel a hung tong ding ihi thotho jeh u chun. Eiho hetlou poimo in kei deisah dan chun. Na, hiti chun information hi ol ol in hung kithelha jiji hen lang. Ichan iphah tauvam, ipi idal u ham, ipi itup u ham ti pa jong hin na. Haosa upa konin minu mipa in, hiti chun nungah gollhang in jong ga kihet u hen lang hile. Hiche ilungchang uva, oh, hichan kapha tauve, hichu chu idal uve ti hi, practical tah in kibol hi, lungchang a pohnatna, tupna in nei soh kei teng ule hin. Nam sung hi kei gel dan in, hin kingailu dehset intin, hin kitosot dehset intin, ithu het dan jong a kon chun na. Hung kimachal thei inte ti jong hi kaseidoh nom. Kipa um lheh, na lunggel chu kadei mama jeng in, eiho nam sunga mi tampi hin nangma lunggel tabang hi nei le, ikhantou diu katahsan in na. Tuin hichan chun chomkhat na ngau tin, tuin break chomkhat na lau hite. chu akichai tan, tuni i guest pau toh kihoulim kit taute. Abana kadoh nom chu hile na. Tua hi social media hi mi jousen imang uvin, Facebook, WhatsApp ti ho hi mi jousen, aneopen a seiding chapang hon jong amang tan na, tehse hon jong amang tan. Hiche laiya, fake ID hilou le, ama hilou a mi dan a kisei a na, mi suhminset le hilou le, phung le chang thu ahilou sei le, kitomona di, kitona hithei lou di, ti ho thu sei le tamtah um dan na, kitomon thei tamtah seidoh tauvin, chuti ho hi, nangin iti kibol le, iti deal kibol le, hin pha ding ham ti hi nangma lunggel neo khat nei seipeh u ding. Ipi action la a cho chu suhtang ding ham ti chu kei jong kahe deh pon. Ahi chu mi chu free hiuvin na. Mihem hin boundary kinei lou hin cho chu eiho gasei dingin kideimo lheh jongle jo chi jong chu hi kahi tapon. Ahin hitabanga thil, fake a kichem, ahilou le Facebook, WhatsApp dunga nop nop po post thil kibol ho hi. Dei umlou tah, namsung, phung le chang, suse tah khat in ahung um tan na. Eiho hung kitomo sahna jong alhangpi a chikon hi. Min phatchomna man le eiho hin, kisuhset lang pangin imang tauvin. Ahile, cho chu nam, ga kisei mai le, nam chu isei ma bana chun, nam case tabang mama hi thouvin. Phung, igam, inam sung hi ivetna hile, Pathen hou, Pathen chate chu hiuvin. Ahin, i Pathen hou hi eima nop dan dan a hou dan in um tauvin na. Hiche hi, ga kisei mai le, namsung, Pathen phattheiboh ichan diu chu, thengsel kisei mai le, hahsa tah khat akahi tan na, phatthei ichan diu hi. Ahile, phatthei gaosapna chang thei chi tah ahi vang uva chu, ipi dinga chu gaosapna chu ichan deh lou ham iti kit na hile. Aning kah a, mitlhi longa khat le khat, khat le ni tao jal na. Mi 100 lah a som touvin. Pathen lunglut tah a gil tah a mitlhi long puma nam na dinga atao. Nam na dinga pan ala a lunggel a sena Pathen koma lhut jing kit jeh jong hi. Pathen hi mi ngaidam them, mi ngailu them hi jeh chu. Iset nau tamtah hi asuhmang kit na. Hiche ho mi khat mi ni taona jal a hi. Phatthei iboh, ingaidam uva phatthei jong iboh kit nalai u hin na. Hijeh hin, inam sung u chu sei bang bang chun, kei chu kahat e, Pathen, kei bon kahou tai tina chu hipon. Kahat tai, kalhing tai katina hipon. Kei jong kalhasam lheh e. Setna iti leng le, leiset a cheng kihi chun, setna chu kidei soh kei, kibol nom soh kei, bol jong ana kibol, na, ahin. Amavang setna hi, ken kadeisah chu, aphatai iti phat na di, aum ding hi kadei na. Mihem khat chu aphatai tilou a, setna chu deilou. Ahivanga, kangah ding tobang hi ati le ngah lou hin na. Ngah tange ati jong le ngah jou lou um nalai hin hichun. Apha ho jeng in jong setna le, ale chu dih dih ahile. Ase ho chun, ase ho kiti mai le. Ana kise e jong kiphalou ahi, kipha dih ahipoi na mihem chu. Abon, abon uva hi apha kium lou ahi. Amavang, akicontrol them a, akigel lha, ama chang hina kihet chil pa bou chun, ajo ahin setna hi. Hichun, hiche phatlouna ho hi dalha tange, aphatai, ngah tange iti thei uva, lunggel in khel thei phat leu gu hin. Ga kisei mai le, tua i topic hon a, Facebook dung, WhatsApp dung a, thu phalou, fake dung a kichem ho jong hi. Eimi ngan, eima ma ngan ahin. Amaho jong hi, sei banga chun, tua sei banga chun, kicheh lou ahiuvin. Akicheh lou jeh tah tah uva chu, ipi kahi a, koi kahi am ti hi kicheh lou jeh uva chu, ta chu vaitham den uva. Akisaboi lou lou na ding a bou a kisaboi u hin na. Sei mai le, athase cha cha ti ding ahi mai na. Ihet lou vang chu koi hi ding ham akichem mi. Mi thase. Toh ding tham ding hol lou mi thase. Amo um um ho ahi bou e. Mihem hi iboi a, toh ding tham ding inei a, itohna khat a igunchu teng le, setna phat um lou. Na. Setna man phat um lou hin. Hichun, imo um um a, imo lup lup ma, ikimo chol chol teng, ilungthim jong se, thilse bolna ding, hoilai a kachun, ipi kasei in, hoilai a chun kavah in, ipi kabol dem ta thilse gel, kigel gel jing hin, ama vang sei vang chu, iboi a, i-on a, i-on lou a, itohna gunchuna nei teng le, setna hi, aum e, aum poi ti pong e, aum e, indal jong indal e, ahivanga chu, iboi teng le, setna tampi kidalha jou a, hiche phatmona lang panga kilut man lou, phat kinei lou hin na. Akit le last a kadoh nom chu na, nangma chan nachan khompi actor actress ho hi ipi vailhahna nanei nom am ti chu nei sei. Henge, Thu tampi jong sei hon in, kei jong hi kham kham in, tichun ka houlim le, api ham, sei ding hi ka hou lheh jing jin na. Ajeh chu ka hou e kati na chu ka thusei hi ka them e. Min ei ngainom pen te ta ka houlim jong hi pon. Pohnatna neo neo film lang hi, namsung lang hi nai kihouna chu. Ajeh chun ka seikhel jong um mai thei hi. Jongle pohnatna neo neo film lang, media lang, industry lang a pohnatna ka seidoh ho jong ahin, chule nampi a them in tin ka ching e, ka ti ponge. Ahin ka pohnatna husan, japi gou khat ka hitan, sei mai le, na. Hiche jal a chu ka seidoh chan ka pohnat jal a ka seidoh a um in, seikhel um jongle kingaidam u hitin. Chule achaina a chu ka seidoh nom chu, loi le pai, ka film thokhom, chankhompi ho, ka koma ka seinom chu. Henge, i mimal chun ima kihipoi na. Imacha kihipoi, kei jong ima kahipoi, koi jong chu anem asang jong kati chom poi. Ahin, film media a hung kikum hita jeh u hin, nampi gou khat hitauvin. Nampi gou hi ti nau chu, jat dang nam dang in vet nau ahile, eiho jal a i nam u hi ichan a pha am, itobang hitauvam, ti hi imu nau ahi khat ahi jeh chun. Film keu hilou in, hinkho atahpa jong hin na, hinkho mong mong pa jong hin, setna thei tampi um e, kiveng u tin, kei jong ka jo chan a kiveng in kating. Seilou paolou phamo na ho hatah in kikum dau tin na. Chule thil phalou thilse a hin jao dau hitin, nampi gou kahitai, kilehsahna ding vang ahipon. Nampi gou kahitan, nampi in vetton thei tah einei a, ei kipapi uva, o ama jal a hi i nam sung u kichoisang hi, tahin, min i kipapi uva, ei dopsangna thei diuvin, hinkho aphalam tah in mang u hitin, kisonglel lou hel in, nam natoh nau khat jong hitan media lam pang hijongle. Nam natong cheh chu hive, insun jong ahin. Eiho jong nam natong khat hita jeh uvin, nampi gou hita jeh uvin. Nampi gou chu min aseisetna, amuda louna dingin, phatecha in i hinkho man nau alhangpi in Pathen songpum in mang jing u te ta chu kan seinom e. Henge kipa um lheh jing in na tun lha nei hung lhatpi u hi. Apatna lang sei jong leng avel in kipa thu kan sei kit in na. Kipa. Tunin lha a Impact TV Kuki Channel Chipin Thei Talk Show ina vetpi ho jouse chunga kipa thu ka sei kit in. Chule akitna episode next pa hung lhung dinga jong ina lal lou tah ina ngah jing diuvin jong ka hung tem kit e. Chule hiche Kuki Channel, Impact TV a Kuki Channel him director Golhang Khailun chunga jong kipa thu i sei uvin. Tun lha dingin hichan chun phat hung kichai ta, kipa e.